Fourth pillar of constitution in our journalist fraternity, which played vital role in the regime and nation building of our country. We therefore fervently request your benign authority to take appropriate steps of action against the EM Kambura killing by suspending or removing of his EM-ship from the Council of Executive immediately, so that such irresponsible statement made by any EM like him should not be happen in the near future. Cardon. Yours faithfully, Daniel Linghi, President, West Carbon District Press Club. Cardon. Secretary Sir, abang wedat border na meeting dokumasi damjoy amar nili fansing parisi punto amase nili resi po saran pinipina bangbong pothai po molale higher authority tuma babi pina lan chalo long vek nangji posi nili akhai Dr. Tuliram Longhang CM aphan chuning rilo lapen isi bangke putri bangke lahano nili tum apor ki pi bangke non hiti la sochiklo yonang bong bangke nili tum apor pilo lapen jongsi mationg acheklo tarik isi hini penyong si thang ang thek ave polotang te West Karbiang Long ang kang pi bangke terrorist IEM aphanta council long chak bom lang pu bangke nilitum postar sitame atok anno gari hum ko an makedo auto hum ko an makedo abangke nilitum postar alang li postar tar thibji nilitum akache song ke lano democratically nilitum la son si che song bon po lano kardom topini ladak West Karbiang Long Perangki klembang photum an ningduk kacepe klang ang thekel hanlo akhai EM Kambura killing pen Perangki tumaphan hili kaman ke ot pu terrorist pula so ki mande ke hang penajok la penso taxi lam kang tang lam kang sak la so ki pu penajok si niltum la so alangli ake chok che ke thedung aputhak memorandum ngata pin pura lo da KAAC branch secretariat along niltum piponang koklo lake pini la so pin pura lo ki pi lake West Karbiang District Press Club ahin pensi pipon lo la so ki pipon na bangke arlo asong punil tum phanang ke hang det ki pu det abangke niltum ningduk lo la pen ma jok ta pherangki ke claim atum ke hele oddong pen ason ke claim nilitum che thek long le lapen alangli pen ki putu local newspaper channel punon print media la newspaper do an puzan alangli ke mane lang ingtung te lapen pherangke ke claim tum phan ke alang thang mane anning mane ka cheklang damlo pulotang te alangli ke anning siksak pik la son si alangli ke pu pen jok si nilitum abangke ning ki ke oi lapen ning ki duk chepeklang ponang kolo pinpur me iya manghoi alangli ke long dun lake chiklon trok ta pleng pelang chiklon trok pleng pelang jong si fourth pillar la media tumaphan mate reporter journalist tumaphan jong si laan kang check ke hang char bu pen jong si ing check hai la pen pu hai chedan hai pulotang te alangli ki duk ke la ke me jang ria phan alangli ke lang ji ke thek ji pu bang ke nilitum ning ke the thang natawe lasinon ilitum kaching honai Dr. Tuliram Longhang Karbiang Long Tunmas Council alangli kachiripon ningkan sirke pleng elo sitame alangli hin pen perangki aphan kachin kiputot kipusit lason nilitum theklongle bon sitame alangli ke cooperative kaita nilitum pen kachirap do news ko natma kisu ahin ke klang alangli ke rap ke pidun media tum kisung ke pho alangli kaita ke rap dun lason si nilitum ahin pen kachuniri bangke non Kambura killing EM akehai alangli perangke tumhan an ki puda dapot lason thot IEM abangke monon pita vedet nangji pusi nilitum abangke so dakpen lasopin pur alo bangke pini nadak CM aphan kapanong alo ladak KAAC branch